sportida, siis tuleb vahe, mis võitu saada raja kõrvale, kõnda rõõmad seda, kui natuke ei kiputa, kui see päevalt teile seda. Täpselt sport. Nimed siin ka üle vaadates on võistkond nimega naiskond esimest vahetust. Kõige üles mulle jäävad sead. Mille järgi? Peale selle saamestuses võib üks olla 15-20 tiimi ja nende hulgas on väga nimetanud tiimide liikme, kes on seal valitsema Eesti olümpiumis, on see meie olümpiamehe Marko Albertiga, kes võistkonnas naiskond koos Raimo Raudsepa meelispiirsega osalemas on. Ja lugupeetud võistlejad, siis siin pöörduga vasakule. Dear participants, please turn left to take the photo. Please turn a little bit left to take the photo from you. Anname siis raadioette vahendused ka natukene inglise keelt, kuna rahvusvahelise võistlusega tegemist on. Ma arvan, et see väga palju meil eetrit ei lisust. Osana näevad isegi võistlusmäärused ette. Kohtunikud jälgivad seda, et võistlusega tegemist rahvusvahelise üritusega saaks siis ka inglisekeelset infot antud, sellepärast, et inglisekeel on kindlasti rahvusvahelise triatloni liidu üks ametlikeks keelteks. Ma ei tea, võib-olla mõni keel on veel, on erinevad veel siis rahvusvaheliste ala liikidel oma protseduuri reeglikud ära määratud, siis millised selle alaliidu nii-öelda ametlikud suhtluskeeled on. Aga minu kell on nüüd võinud mõned sekundid üle 11.00, nii et astronoomiline kell 11.00 on meil saabunud, aga õige peasest peakohtunud juba starti paugu annab siin ka ja siin on Maribeli tantsupurkud täna juba kaldal esinenud meile, on praegusel võistlik ja kaasa elamas. Hetkeb siis on laste võistlus juba läbi saanud, nii nagu ka Deloitte rahvatriatlonide sarja kolmanda etappi teine start parem. On siin tehtud viimaseid parandusi stardiprotokolli, aga numbrel üks on rajale minemas Thomas Hellriegel, Saksamaa esindaja, mees, kelle teenistus lühiajalt terve pikk rivi rahvusvaheliste triatloni võistluste võite ja loomulikult nendest kõikidest magu sai on 1997. aasta Hawaii Ironmani võistluse võit. See on ühtlasi ka maailmameistri tiitel ja pikalt distantsi. Ja on enamikul võistlejad ka selles spetsiaalselt triatleetidele mõeldud ujumiskompressioonid, aga on ka neid võistlejad, kes sellesse hommikul mõõdute veetemperatuuriks on 20 graadi. Ma ei tea, kas on pügalat juurde vaste üle tulnud, sellepärast, et filmis ja hommikul poolikuga tegemist on, aga ma usun, et me võime ainult selle üle rõõmu tunda, et praegu päris ja loodame, et lähemaks 6-7 tunniks läheb saatnud vähendama pildisusega, aga kui sellistes tingimuses on hea võistlikele kaasa arada ja sellised tingimused on suurepärased ka võistluse osalejatele. Märgning osastatud võistlus on läbi viidud väga hea tasemel ürituse patrooniks. Ainar Johansson on ja möödunud aastal siis võitja Raimo Raudsepp.
Toivase ja peasarata ja sotsiaalkonnaga juhatama ees ja Raimo läbi süüdi, siis tänse kogunud nii kiiresti. Tänasel päeval ka võime oodata kusagil 20-25 minuti möödudes stardi hetkest kreatajate taas siia kaldale ja siis juba vaheaja punktist saame anda teile ka infot vaheaegade kohta. Ja kuna võistlejad siis ujuvad siin järves mitu ringi, kolm ringi ja iga ringi lõpus siis tullakse johtmise ajaga esimesest ringiks tagasi jõutakse sõitja. Ja mine tea, kas selle mehe esituses siis täna võib juhtuda isegi niimoodi, et 90 kilometrit läbitakse ajaga kiiremini kui 2 tundi. Ideaalselt saab tulla siia aega võita, väike ka vähemalt välja tuleb, on päris hulgaliselt peatvaatajad, kes võistlusele kaasa elamas. Ja esimesed võistlejad on tulnud esimeselt ringilt juba siia Tehisjärve kaldale. Enno Järel number 53 siin ka samamoodi jooksuga tegemist on Teemu Seikulal. Nii et Triat on teadagi, sellepärast ongi siin nüüd ilma üks ujumisreporta võistleja minemas teisele ujumisringile ja numbrile 303 tiimides siis Marko Abel võist käljas ja tema järel individuaalvõistlejatest numbrile 39 Kaivo Krabi Triat klubi esindaja. On teadupärast Andrus Veerpalu õde. Esimese ringi läbimise aeg 17 liidril ja liider oli meil Marko Albert ja 44. kohal liikui aeg 11.22, nii et oli 4 minutit aegasel. Meil aga tuleb võistajaid siin nüüd praegu 6-7 kohta tullakse 58-34, 84, 58, Grigori Roosjuhp 34, kõige Toomas Kõberasi. 64 Margus Lepit, Riigikogu liige ning Valga Triatloni peakorraldaja mees, Valgamaalt pärit mees ja naistest, keda siin ergutatakse number 307 ja viimased võistlejad siin suisa rinnuli ujumas on. Kui Tiidrit kohe-kohe on tulemas teised ringid ja jääb läbida veel üks, kui ka Tiidrit teised ringid ja Marko tulles numbrile 3.29, millise tempoga mehed isegi kolmand distantsi läbivad James Priit Taipiga tegemist on numbrile 3. Priit Taipi mäletamist mööda ilmsel aastal Eesti teatuni karikasarja kokkuvõttes edukas olnud mees kui numbrile 5 kriil. And among the leads, which team is leading? Who is the best team? Marko Albert. Marko Albert esimesele veestele ja seda numbrial 329 Jimson the private com tiimi esindaja. First out of Marko Albert from team 307 and second team member from team 329. Kohe ilmselt, kas Priit Ait on suutnud kolmandal ujumisringil seda tempot pidada, kui numbrial 61 minemas viimasele ujumisringile meil Meelis Kukk, suusaklubi jõuluesindaja. Vaatame, kas nüüd on seal vist väljumus täpselt nii. Numbrial 3, Priit Ait ujumismüts peast, ujumisprillid eest. Natukene on ujumisdistants Priitu gitaaruma võtnud, aga kiiresti siis lukk lahti taga. Trikood, selline spetsiaalne pael on seal trikoo küljes, millest tõmmates saab kiiresti lukku lahti teha. Individual leader at the moment, Priit Ait under the number 3. Second number 5, Kirill Kotšegarov, nii et siis kodune konkurent. Kirill Kotšegarov kohe järgnevas priidule, nii nagu ka number 6, Richard Jones, the Trilife.com team esindaja. Three leaders after that swimming distance are Priit-Ait, Kirill Kotšegarov, Richard Jones. Numbrial 1, Toomas Elriigel, on tasapisi edenenud sellel kolmandal riigil ringil. Female competitor will come out from the water and possible that it will be Alma Sarapu, Estonian champion in Olympic distance 2008. Asko Kuusa. Inge Margaju, Tabasalu teatrani klubi esindaja. Ja siin on numbrial 2, Ainar Johansson lõpetamas oma ujumisdistantsi. Ja Alma Sarapu, tema järel numbrial 40, naistest individuaalvõistlejatest siis teisena praegu. At the moment, Ainar Johansson out from the water and after Tappali väljakul on neid kuradi põtti. Jumala terve.
Ja, et öeldad.